evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok uzak diyarlarda, devasa ağaçların göğe yükseldiği, derelerin şarkı söylediği, rüzgarın yapraklarla dans ettiği büyülü bir orman varmış. Bu ormanda yaşlı bir ceviz ağacının altında minik bir kovukta yaşayan bir fare varmış. Adı Fıstık'mış. Fıstık sıradan bir fare değilmiş. Diğer fareler gibi gününü sadece yiyecek aramakla geçirmez. Geceleri yıldızlara bakar, düşler kurarmış. O yüreğinde hep bir hayal taşırmış. Bir gün gerçek bir kahraman olacağım. Ama köyündeki diğer fareler onunla alay edermiş. Kahramanlık mı? Sen rüzgar esse yerinden savrulursun. Yıldızlara bakacağına biraz daha yiyecek topla. Fakat fıstık kimseye aldırmazmış. Onun için cesaret, büyük olmak değil, korkarken bile doğru olanı yapabilmekmiş. Bir sonbahar günü ormana karanlık bir gölge düşmüş. Kara baykuş, kuzeydeki buz kuşları vadisinden inmiş. Bu devasa yaratık, geceleyin süzülüp küçük hayvanları pençeleriyle yakalıyor, sessizce yuvalarından kaçırıyormuş. Tavşanlar inlerinden çıkmamış, sincaplar yaprakların arasına gizlenmiş. Fareler ise topluca yeraltı mağaralarına sığınmış. Fakat fıstık korkmamış. Eğer şimdi bir şey yapmazsak yarın hiç kimse kalmayacak demiş. Ama kimse onu dinlememiş. O gece yaşlı baykuş Bilgegöz'ün kulübesine gitmiş. Bana yardım et Bilgegöz. Cesaretin bir yolu olmalı. Bilgegöz uzun beyaz tüylerini kabartarak bir sandıktan eski bir harita çıkarmış. Karanlık tepelerin ardında bir taş var, cesaret taşı. Onu bulan korkunun hükmünü sona erdirir. Ama bu yol tehlikelerle doludur. Fıstık tereddüt etmemiş. Minik bir çantasına biraz kuru yemiş, bir pusula ve haritayı koymuş. Ve gün doğarken ormanın içlerine doğru yola çıkmış. İlk durağı hışırtılı orman olmuş. Bu ormanda her yaprak, her dal ses çıkarır, yönünü şaşırtırmış. Burada Zıkır adında sinsice dolaşan bir yılan yaşarmış. Fıstık yürürken aniden ayağı bir ipe dolanmış ve bir çukurun içine düşmüş. Zıkır, kayaların arasından süzülerek yaklaşmış. Yolunu kaybettin, farecik. Şimdi seni güzelce sarmalıyım. Ama fıstık soğukkanlılığını korumuş. Cebinden bir çam fıstığı çıkarıp yılanın önüne atmış. Zıkır çam fıstığını yutmadan önce, "Bilge Kurbağa Kaptanı tanıyorum, ona götürürüm seni," demiş. Zıkır bu ismi duyunca şaşırmış. Çünkü Kurbağa Kaptan'ın adı hala ormanda saygıyla anılırmış. Fıstık zekası sayesinde tuzaktan kurtulmuş. Zıkır ona sisli bataklıklara giden yolu tarif etmiş ve fıstık yeniden yola koyulmuş. Bataklıklar çamurluymuş ve sis her yeri kaplıyormuş. Fıstık bazen taş sandığı kurbağa sıçrayışlarından korkuyor, bazen de sazlıklarda hışırtılar duyuyormuş. Ama yılmamış. Nihayet büyük bir nilüfer yaprağı üstünde, kocaman bir piposu olan yaşlı bir kurbağa bulmuş. Bu, efsanevi kurbağa kaptanmış. "Cesaret taşının yolunu arıyorum," demiş fıstık. Kurbağa kaptan onun gözlerinin içine bakmış. "Cesaretin var ama kalbinde şüphe de var. Ben seni karanlık tepelere götürürüm ama yol boyunca kendinle de savaşacaksın." Kurbağa kaptan fıstıkı sırtına almış ve nilüfer yaprakları arasında uzun bir yolculuğa çıkarmış. Yol boyunca ona eski kahramanları, korkuyu nasıl yendiklerini anlatmış. Tepeler, gökyüzünü örtecek kadar karanlık ve sessizmiş. Rüzgar uğuldarken bile sesler yankılanmıyormuş. Kara baykuşun yuvası, dev bir mağaranın içindeymiş. Fıstık içeri girerken kalbi küt küt atıyormuş. Gölgesinde bile korku hissettiren kara baykuş ortaya çıkmış. "Sen kimsin de benimle yüzleşmeye cesaret edersin?" Fıstık önce titremiş, sonra mavi taşı çıkarmış. "Ben fıstıkım. Küçük olabilir ama yüreğim büyük. Korkunu kabul etmiyorum." Mavi taş parlayınca mağara aydınlanmış. Baykuşun gölgeleri dağılmış. Gözleri kamaşan kara baykuş kaçıp gitmiş. O an ormanın üstünden kara bulutlar kalkmış. Fıstık
Mağarada esir tutulan küçük hayvanlarla birlikte geri dönmüş. Ormandaki herkes onu alkışlarla karşılamış. Sincaplar ceviz getirmiş, tavşanlar minik çiçeklerle onu süslemiş. Fareler gözyaşları içinde onun önünde eğilmiş. Bilge Göz, kahramanlık boyda değil, yürekteymiş. Sen bize bunu öğrettin demiş. O günden sonra Fıstık sadece bir fare değil, ormanın koruyucusu olmuş. Ama o hala her sabah yıldızlara bakar, minik patileriyle güneşi selamlar ve şöyle dermiş: korkmak doğaldır ama cesaret, korkarken bile adım atmaktır.